But he doesn't did. This liggity gibbity hibbity hip hop tune. Really wanna get into a piece of match with the sappity rap pack and the Mac in the back of the yak backpack rap rap yap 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 kitty yak nap dig. What you playing? What's the board? Oh yeah. Nah, I'll do a suspect. Yeah. Yuk's knocked. Ühte enne ka nokk. Oi, ma sain, ma sain assisti praegu, mul siin veel tiigliga pihta. No. Seal. Kaks tükki nokk sain. Ühke siin ka, kohe juba, kuskil on. Ma ei saa tulistada teda. Oota, ma keeran ümber. Vaatke nüüd. Ah, siin. Klõp, siin. Siin marker. Siin samas korrame, vaata. Jep. Jep. Nokt. Teine ka nokt. Või türa, aga hea. Mitte on? Jah, vist küll jah. Literaali kuulem vastavad vist juba. Türa, see on morse kood. Piip, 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 piip. Let's go. Külksi selle künaga. Ja pasaku külje peal tõrsema lastane meie imelega siit, nii et get ready. No ma ei saa tõsimise sõita. Oh, oli see jõutud. Aga kohku, jah. Siin on fasel on lõbus on. Ja ma tean, jah. Aga no. Mõne lõbus on ikka, jah. Otsees, otsees jooksest teil. Remand näeb. Paremale pool täpselt. Teamke, aga me lasime täpselt erinevaid. Ma olen suurt korraga. Paremal. Ma olen. Sendina. First aidin. Tegelikult ei ole mõtet. Lauda sees. Close. Nägin. Mul ei ole naatega mitte midagi. Ah, fuck, veel lauda sees. Üks on veel. Nice. Ei võta raimedit peale. Kuule, too. Ära on see ümber katuse keera selle kuiti. Nojah. Täiesti perises. Mitte vittu. Oota, päriselt ka. Poisid taganega. See putsis. Fucking jookske ära. Flippin õigeks. See võimab. Nii. Mida mitte? Korras. Mida vittu? Mida vittu? Mida vittu? Ma arvan ise minema. Full rogelid. Järgmine punaväed soo on kohe kõrval. Häiesti putsi! Lähed oma repingu üks siit. Ei, peatus siin mõne. Lõpeta ära, lõpeta ära. Lõpeta ära, mul on vaja autoga sõita. Vittu! Lõpeta! Oota, see plahvatab kohe, ära sõita siis. Ta ei vist ei võtsis. Me sõida imbra nüüd, noh. Tahtsid, noh. Miks see niimoodi püsti jäi? Mis tegid? Mida fucki? Jääme siia. Jep. Aa. Okei. Minu paha. Mida fucki? Timmis, noh. Kuidas meil null elu läks, mis äks? Let's go. Kus sinu olad, ma ei näe siit praegu. Sa oot eepal olema. Jaa, ma ei tea. Tüüm käib jah. Pab molluna. Oh, ah. I like it. Süda pahana. Ma ei näe. Oi, plää. Oi, pidi tagasi ka. Mis lootid siin, eh?
fucking goblin. Need, aa nemad tulistavad. Need laseb neid, laseb maha või? Lase, okay. Lase ta maha. Lase Imrel pähe. Ja nad tegid seda. Mida seda? Poisid oled küll reaale nüüd, näe. Lame kõik ühes kohas, lame kõik ühes kohas. Oleme sõbrad edasi, oi pille. Ikka perse. Ma kui sa seda tegid. Piuidi on. Imre viskas smoke maha siia. Imre aga aita, võib viska smoke maha ja aita sõbrad. On Imre smoke'id siin maas minu laiva peal. Visi minu keha peal. Pane endale ka. Pane endale ka. Tere! Sa võtsid teha lõpi, aga sa võtsid ühtegi asja sealt. Judgment, lavine, incoming lihtsalt. Viska pikali, mida viska pikali, lase ära! Mida sa ootad? Sa oled snipe, iss! Võta teine relv, palun kõpte. Võta teine relv. Teine relv kätte, Imre. Teine relv, üks kuul. Üks kuul. Võta teine relv kätte! Reloadi! Issand, iss! Ma ei tea, mida teha saab. Mida vii? Türa! Ai, mitte! Ma tähelegi poist, kui teed teed, türa! Poist, kui teed teed, põime põimaki otse üle nima. Otse ees auto! Sõida, sõida Imre! Oi, pole, viskasin naadja! Sõida Imre, sõida! Ma tead, ei oota! Oi, pole, tavai! Sõida, sõida, sõida! Hea granaat, raevad!